Niin, aloitamme siis uudesti Israelissa tehdä. Me oletamme, että projekti keskellä vajaa meidän veelessä, siis siitä mieltä saamme vajuttaa Add New Device. Me oletamme, että panemme minkisuguseen paneeliin. Antud juhul ei oma tässust, sest meillä seda paneeli otseselt ei olegi. Paimme paneeli juurde ja siit tuleb nii-öelda visart, et siit me saame kõik läbi teha. Ja võib-olla kõige tähtsam on see, et me peame siduma selle mingi kontrolleriga. Paneme, et me seome selle AMI paneeli ühe kontrolleri ühega kasutada sellise interfeisi. See valikud eriti ei ole. Siit me saame mingisuguseid asju muuta. Siit me saame lisada nii-öelda uusi aknaid, uusi lehti. Ja ongi kõik. Tavaliselt meil rohkemgi ei ole vaja kui ühte kahte nii-öelda lehte. Nii, siit tuleb selle võib ära hõitada. Tuleb selline ekraan. Tavaliselt, mis oleks mõistlik, kui alguses teha, panna kas või enda jaoks kirja, mis ekraaniga see veel see seotud. Nii, siis järgmine asi oleks juba hea teada, kas meil on mingisugune ühendus üldse loodud paneeli ja kontrolleri vahel. Selleks panen siia väikse pingikese. Panen ka siia mingisuguse nimetuse. Ehk siis connection. Tavaliselt otseselt seda ei ole vaja, aga katsetamise eesmärgil võiks mingi indikatsioon olla, et meil midagi toimub. Nii, nüüd me tahame teada, et kui on ühendus paneeli ja PLC ühe vahel, siis see tuluke peaks vilkuma. Kõige kergem on see, et kui me läheme selle kontrolleri juurde, vajutame properties, siis siin properties all on meil olemas selline asi nagu system clock. Ehk siis meil on mingisugune sisemine clock, mis töötab. Paneme seda sisse, paneme siia igaks juhuks mingisuguse suure numbri, sest tavaliselt memorid 0 kuni 5 kuni 8 me kasutame. Aga 100 on juba selline, mis me taas ei kasuta. Võime nii-öelda PLC ühe ära nii-öelda kompailda, et vigu ei oleks. Nii, ja tuleme tagasi siia HMI juurde. Siit vajutame parema nupuga properties ja tekib selline aken siia alla. Siin on palju variante, aga meid antud juhul huvitab see animation. Ja paneme selle appearance'i, ehk siis ta muudab oma nii-öelda välimust. Me teame täpselt, mis see nimetus on, siis me saame siia otse kirjutada. Kui me täpselt ei tea, siis saame siit nimekirjast vaadata, mis valikud meil on. Nii, valime siia selle peale, avaneb uus aken ja siis kõik võimalikud, mis meil on. Antud hetkel meil huvitab nii-öelda PLC1, kes see oli ühendatud PLC1-ga ja siit vaatame nii-öelda täge, mis meil on. Tavaliselt võiks valida, millise sellise 1 hertsi takti ja siis üks kord sekundisse vilgub. Kui me valime midagi suuremat, siis ta vilgub aeglaselt ja kui valime midagi väiksemat, siis kiiremini. Aga mõnikord on see, et kui ta vilgub väga kiiresti, siis me ei tea, kas ta üldse vilgub. Nii. Hertz 1. Nii, ja siit me määrame kahte väärtust. Kui on 0, siis ta on selline hallikas. Ja kui on 1, siis muudame midagi värvi, näiteks punaseks. Et ma näeks seda erinevust. Teooriast on nüüd võiks töötada, aga igaks juhuks võiks üle vaadata ka sellise asja, nagu kas tal on luba üldse leida seda ühendust. Lähme siia HMI tagi ühe alla. Leiame selle klokk 1 hertsi ja leiame talle sellise väärtuse nagu õigused, access mode.
antud hetkel ta on nii-öelda symbolic access, see tähendab seda, et ta on, töötab ainult selle HMI-ga, ehk siis väljapoole seal ei ole õigusi. Siit võtame absolute access, see tähendab seda, et me saame talle anda õigusi, see protsendi märk tekib, et ühendada mingi muud asjadega. Siia võiks panna ka kiiruse, ehk siis kui kiiresti ta uuendab, võiks panna 100 millisekundit, siis ta uuendab ennast kiiremini. Vajutame compile, kui on mingi vigu, siis nad siia tekivad. Antud juhul tekisid sellised vead, et mingisugused nupud on määramata, ehk siis mingisugused on off, ehk siis mingi keeled ja nii edasi, aga kui ta ei ole sellest punast värvi, siis on juba okei. Nii, lähme nüüd selle veel ühe alla. Siin oli veel compile. Vajutame Start Simulation. Ja vajutame simulatsiooni. Siis avaneb selline uus aken. Siit ta annab meile nii-öelda valikuid. Kuna meil on simulatsioon, siis kõik need aadressid ei oma tähtsust. Toimub nii-öelda üleslaadimine simulaatorisse. Käivitame simulatsiooni. Siit me näeme nii-öelda run on sellest rohelist värvi. Tuleme siia HMI alla ja põhimõtteliselt teeme sama asja. Käivitame simulatsiooni. Avaneb uus aken. Selline aken. Ja siit me näeme. Paneel on kontrolleriga ühendatud. Tantud juhul jookseb kaks simulatsiooni. Üks on siis nii-öelda paneeli jaoks ja teine on kontrolleri jaoks. Kui arvuti on vähe nõrgem, siis eriti palju eraldi seisvad simulatsioon ei tasu käivitada, sest võib juhtuda nii, et arvuti lihtsalt jookseb kokku. Aga mis me näeme? Me näeme seda, et meil on paneel, tal pilgub see tuluke ja sellest me eeldame, et paneeli ja kontrolleri vahel on olemas ühendus ja siit me saame edaspidi mingid nuppasju lisada.